Injalo loo nto. Injalo ke loo nto. Abazali banamhlanje babuthwele ubunzima. Inene ibingase ndihambe ndiye kude, kwindawo apho ndizokuba ndodwa, ndingathethi namntu, apho ndingazokusizelwa mntu, kungabikho namntu ozokundixelela ukuba kuzawulunga. Ndiyabulela ngamazwi nenkuthazo, kodwa ke kweli tyeli awasenzi mahluko. Ntontsa ke, bandonzakalisile abantwana ngokubulala umntanam engenzanga nto. Nokuba ke benze into, kodwa akho mntu unelungelo lokubulala mntu. Abantwana bayasikhohlakalisa. Namhlanje ndikwixesha apho kuvakala nomthandazo engasasebenzi, apho intliziyo ithatha ibeka iyathandabuza ukuba ukhona na uYehova. Yini na mdali wento zonke ude undivumele ndibe kwimeko apho ndiza kuthandabuza amandla akho, ndide ndithandabuze ubukhulu bakho? Yini na Mesiya oyingcwele? Abantwana bayasikhohlakalisa, basibulalela abantwana bethu esabakhulisa nzima, sabafundisa nzima, sincame konke, sincamela abantwana bethu kuba sifuna bebe nekamva elingcono. Sakwenza konke kuba besifuna nokuba sihamba kwihlabathi, sihambe sisazi ukuba abantwana bethu noko akho nto bazokuyisokola. Suka umtyholi wasibonisa namhlanje ukuba konke oku besikwenza besichitha nje ixesha. Namhlanje sonakele, bengase ndiye kwindawo ekude apho ndizokuba ndodwa, ndingathethi namntu, ndingasiselwa mntu, kungabikho namntu ozokundixelela ukuba kuzawulunga. Ngale mini yesisehlo simthumile lo mntana ukuba asiyele eventleni. Uhambile ke, wathi endleleni yakhe ebuyayo wadibana nabaxholovane bezihambela ngemoto. Suka nje bahlisa ifestile, omnye wabo ke uthethile esithi ndijongeni ke xa ndidubula umntu. Naye ke kuthiwa uye wothuka wabaleka, ebalekela ubomi bakhe. Kubonakala ukuba lo rhunta uyayivuyela le nto ayithethayo. Uthe kusenjalo wasithulula isithonga, khange simphose, wasifaka saphelela. Uye wafumana amandla ke wokubalekela ekhaya. Wafika ke apho selephelelwa ngamandla, esopha ngeyona ndlela. Siye sambalekisela esibhedlele, kulapho ke athi waphelelwa khona bubomi. Abantwana bayasikhohlakalisa, kubuhlungu kuba yindoda. Nyamezela nobanyamezelisa. Imange mntanam, undisimele. Bendisafuna ukufundisa ube yinto ebomini. Wasuka uSathana waqhawula iminqweno yam. Kodwa ke andisoli into. Yonke into ndiyinikela kophezulu. Le mfazwe ayo yam ekaThixo. Ubuso bam bubomvu kunene kukulila. Phezu kweenkophe zam lithunzi lokufa, umoya wam wonakele. Akusalaleki. Hamba kakuhle sana lwam lokuqala nelokugqibela. Tata wakho uyakuhlala ekuthanda. Uthixo balo mhlaba baze bayophula intliziyo yam. Lala ngoxolo imange inako mntanam. Kuthi ke sibonane kwelizayo. Nkosi ngexesha esilichithe kunye. Nkosi siyabulela.